Күһүҥҥү кэрэни кэрэхсээн, сүрэҕи тапталынан толоруох. Үөрүү-көтүү аргыстаах саҥа күннүүн бииргэ буолуох. Үмит үтүө сырданан күндү көрөөччүлэри, эһигини кытта ыытааччылар Ольга Пухова уонна Алексей Лукин. Бүгүн балаҕан ыйын сүүрбэ ахсыс күнэ үлэ-үөрэх нэдиэлэтин түмүктүүр бэтиэхэлээх бээтинсэбит дьэ кимҥэ эрэ олус түргэнник, онтон кимҥэ эрэ арыый кэтэһиилээхтик да буоллар дьэ тиийэн тиксэн кэллэ. Бүгүн Арассыыйаҕа атомнай промышленность үлэһиттэрин, дьылабыай кинигэ уонна генеральнай директордар күннэрэ бэлиэтэнэр. Онон бу эйгэ үлэлиир-хамныыр дьоммутун бука барыгытын итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Аны аҕыйах хонугунан Сергей Зверев аатынан Үҥкүү театра 39 айар дьылын арыйыаҕа. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии кэллилэр Александр Алексеев, театр дириэктэрэ уонна Николай Петров, театр дирижера. Үтүө сарсыарданна. Бастатан туран Александр Ивановиһы бу Российскай Федерация культуратын үтүөлээх үлэһитэ диэн үрдүк аатылбыккынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Махтал. Александр Иванович, оттон дьэ бу үүнэр сыл театр сылынан биллэриллибитэ дии. Эһиги түбэ пипи курдук 39 сезонгутун саҕалыыгыт. Дьэ бу туох сонун хайысхалаах саҕалаары олороҕутуй? Так, үтүө сырдынан күндү Саха сирин олохтоохторо, Биһин күүбүт театра дьэ быйыл 39 театральнай сезоммутун алтынньы икки күнүгэр норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр саҕалыахпыт, бары билээ Кулаковскай аатынан. Так, биһи буола бу манна аан бастаан икки чыыһылаҕа оҥоруохпут, оркестрбыт 25 сылла айар цикллары бара тураллар. Бу онно олоҕураммыт кинилэр улахан концерттарынан саҕалыахпыт. Онно оркестр солистарын кинилэр выступайдыахтара, кинилэр бу биһиги композитордарбыт айымньыларыгар олоҕуран, ону таһынан Россия биллиилээх композитор айымньыларыгар олоҕуран улахан дьэ концеры арыйары турабыт. Ото дьэ бу ааспыт сылга Бэрдьиэстээх мастерская эһи театргытыгар холбоммут. Онно дьэ бу театр хайдыытыгар дьэ туох үлэ ыытылларый? Онтон бу Бэрдьиэстээхтээҕи мастерская биһиэ холбоммута саамай сөп. Тоҕо диэтэххэ биһиги театрбыт иһинэн оркестр бар. Бу саха национальнай инструменын оҥорор мастерская олус диэн биһиэ наадалаах. Биһи инструменнарбытын оҥороругар биһи ыкса урукку да сылларга кинилэри кытта бииргэ үлэлээн кэллибит. Уонна бу мастерскай маастардара, үлэһиттэрэ олус диэн үөрэн-көтөн туран бу театры кытта бииргэ уже биир сылтан ордук үлэлии-хамныы сылдьабыт. Саҥаттан саҥа инструменнары оҥоруу, кырыымпаны таһаарыыбыт. Бу олус диэн наадалаах үлэ бара турарынан, оттон айымньылаах үлэ барарыттан олус диэн биһи үөрэбит. Ото биһити билэбит, бэйэҕит бас билэр ити дьиэҕит уоккут суох эди. Онтон дьэ бу алтынньы иккис күнүгэр сезоммут саҕаланар диэтигит. Онтон бу оркестр солистара дьэ ханнык площадкаҕа үлэлиэхтэрэй? Оттон Кэнсиэрдиэхтэрэй? биһиги бу эппитин курдук иккис чыһыла сезоммутун арыйабыт. Онно быйыл оркестр тэриллибитэ, театрга тэриллибитэ 105 сыла. Театрбыт эмиэ 105 сыла. Онон бу сыл устата бэйэбит былааннааммыт баһааскыттан муус устартан саҕалааммыт, төрөөбүт күммүттэн саҕалааммыт элбэх концерттары, программалары, араас-араас программалары оҥорон кэллибит. Онон өссө бу күһүҥҥү күһүҥҥү циклбыт программата бу икки чыһыла буолар. Оннуттан олус интэриэһинэй тыыннаах музыка программата дьэ бу республика биллэр музыканнарбыт Владимир Боярскай, бары билэбит, Виктор Дабаян, ити барыта солист, бу оркестр солистара Анна Афанасьевна Томскайдар, Дьол диэн ансамбл уонна да бу оркестр иһигэр тэриллибит билигин бу Россияҕа аан дойду уонна бу республикатар аатыран эрэр төрүт дорҕоон бөлөҕө Кыл Саха руководитель Анна Томская вот кинилэр буолан бу концерпытын тэрийээри сылдьабыт. Оннуттан бу юбилейный сылбытын сэтинньи ыйга бүтэриэхпит. Болотан Союзскай 125 сылыгар эмиэ туспа программа оҥороммут мин атым ааттаныы, мин ырыам ылланыы диэн проегы тэрийэ сылдьабыт, оҥоро сылдьабыт бэлэмнии. Онтубут такыахтаах Батан Алексеевич Ойунскай айымньыларыгар ырыалламмыта. Кини хоһоонугар айымньылар айыллыбыттара, олору барытын түмэммит оҥоруохтаахпыт. Бу түһэ сырда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар барҕа махталбытын тиэрдэбит уонна бу иккис чыһылааттан дьон-сэргэ хайаан даҕаны бу 39 айар дьылгытын дьылгытыгар баран дуоһуйа сынньаныахтара диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит.